tere, olen kasutanud Ubuntu Linuxit, aga viimasel ajal on see vastukaja tekitanud, eriti selle programmi formaat. Sellepärast olen mõelnud paari muud Linuxi distributsiooni proovida. Ma proovin kiirelt nende demoversiooni ja siis paigaldan selle, mida soovin. Alustan Linux Mintiga. Kõikidele neist laen alla .iso faili ametlikult veebilehed. Valin sinna mõni töölaua, sest see on kõige uuem. Saan alla laadida erinevatest piirkondlikutest nii-öelda peeglitest. Eesti oma ei ole, nii et kasutan rahvusvahelist. Kuna ma ei ole Linuxiga väga kogenud, ei võta ma midagi väga rasket. Järgmiseks mõtlen siiski proovida Fedorat. Tavakasutajatele on mõeldud Fedora Workstation, aga on ka näiteks serveri ja pilveversioon. Fedoral on oma paigaldusprogramm, aga puhas ISO on ka vabalt saadaval. Linuxile on erinevad töölauakeskkonnad, need põhiliselt erinevad välimuse ja mõne süsteemi programmi poolest. Olen kuulnud head KDE kohta ning vaatangi, mis on sellega soovitatud. Ubuntu tundub veidi kahtlane, kui ma tahan midagi Ubuntu asemele. Ja siin ongi Fedora KDE. Laen selle siis ka alla. See on tegelikult päris nunnu pilt. Olen ise hakanud joonistamiseks Kritat kasutama ja mulle tuli üllatusena, et see on KDE tiimi poolt loodud, aga see on tegelikult arusaadav. Igatahes Fedora lehel on ka Fedora Spins, mis on versioonid teiste töölaudadega, sealhulgas KDE-ga. Viimaseks on mul selleks korraks välja valitud huvitava nimega pop_OS. See on samuti üks lihtsamaid ja põhineb Ubuntul, mida ma olen kasutanud. Mulle jäi mulje, et see näeb veidi mängulisem välja. Sellel on ka eraldi väljalase Nvidia graafikakaardide jaoks, aga mul pole seda vaja. Valin siis tavalise. Märkasin, et kogukonna Linuxi distributsioonidel on võimalus GetFile'i valideerida. Proovin selle Mintiga läbi. Esiteks tuleb paar väikest faili jälle laadida, siis tuleb juhendist võtta paar terminali käsklust, millega protsess läbida. Paistab korras olevat. Kuigi sain hakkama, ma eriti ei arva, et hakka seda teistele süsteemidele niisama tegema. Hakkan siis Mintiga pihta. Selleks läheb vaja jälle mälupulka. Ubuntul on oma ketta paigaldaja, nii et äkki saan seda kasutada. Aga miks see ütleb, et on Ubuntu paigaldamiseks? Õnneks saab Minti veel paigaldatud. Siin turvalisusmeetmetega, et mul see Kirbu turvaline käivitus on väljas, Linux ei pruugi seda toetada. Siis on siin see TPM, usaldusväärse platvormi mooduli või midagi. See on mul sees, aga see on mingi 1.2, mitte see kõige hiljutisem minu arvutil. Niimoodi see Linuxi süsteemid peaksid toimima. Mul on nüüd vaja käivitussädetest mälupulgale saada. See võib teie arvutis erineda, aga vähemalt Delli arvutidel on vaja F12 klahvi vajutada. Kui ma nüüd mälupulgalt käivitan, siis kohe on Start Linux Mint 21.2. Lähme vaatame siis. Nii, siin on Linux Minti logo. Tuli kohe ette. Okay. Wi-Fi networks available. See on nüüd esimene Linuxi see väljalase või distributsioon, mida ma selles videos proovin. See on Linux Mint, üks algajatele soovitatav. Minti välimus on suhteliselt Windowsile sarnane. Siin all on see tegumiriba, start menüü. Windowsid lähen ära ja saatan Windowsi välimusega süsteemile, et sellega ma ei tea, Ubuntu nägi minu arust hea välja. No see Ubuntu on nagu on, et äkki prooviks midagi muud vähemalt ära, aga vähemalt prooviks. Süsteemi sätted. Tahan välimust näha. Eesti taustapilt. See koht isegi tuleb natuke tuttav ette, aga
hetkel täpselt ei oska öelda, kus see on. täna ei oska öelda. tume režiim, hele ja selline segunenud, et see tegumiriba oleks näiteks must siis ja need aknad oleksid valged või midagi. Preferences, mis meil siin on? paneel. See paneel muutus punakaks ja läbipaistvaks. See on huvitav. Niisama olles see paneel läheb peitu, kui hiiresi alla lohistada, siis see tuleb välja ja see on üks võimalus. Mis asi see tark veel on? Jaa, et kui midagi paneeli peal on, siis läheb alla. Mulle meeldib ka, et see aken jääb kenasti siia servade külge kinni. Kellaaeg on veidi vale, praegu peaks umbes 1:30 olema. Ma ei tea, see Linuxile süsteemi kellaajaga teeb mingi asju, vähemalt Ubuntu. Mis see vasak tsoon, keskmine tsoon ja parem tsoon veel on, ma ei... Aga kas siin saab nagu neid osakesi muuta, see on mingi vasak ja see on see parem ja niimoodi saab muuta või? Need ikoonid, siin on see vasak tsoon siis. Lisa uus paneel, huvitav. See punane läbipaistvus näitab, et mis paneelil on. Nii, ja neid paneele saab siin ringi liigutada ka eri servadesse. Move ja siis saab ühe serva valida. Ja siin on selle töölaua ikoonid. No, okay. Siin saab valida, et neid pole üldse. No ma olen lihtsalt oma läpakas, et mul siin mingit teist ekraani pole. Keeled. Inglise Antigua Barbuda, Inglise Botswana, Inglise Taani, Inglise India, Inglise Iisrael, Inglise Nigeeria, Inglise Singapur, Inglise Ühendkuningriigid, Inglise Zambia ja nii edasi. Inglise. Üks asi, miks need Linuxi demod on head, et saab läbi proovida, et kas riistvarda toimib. Nii, Bluetooth. Bluetooth on siin, paistab siin olemas. 4.2.0. Nii, midagi siin tuli. Tuleb fail üle Bluetoothi. Kui on teada, siis sellest nupust avaneb selline aken, aga kas see Bluetooth toimis? Kas see jõudis kohale? Kus see on? Okei. Aga kuhu see nüüd läks? Allalaadimiste kaust. Ja need ikoonide värv vastab ka sellele värvi aktsendile. Sellised kahevärvilised on ka. Nii, teema, hiir, rakenduste. Ohoh. Aga kui seda lihtsustada, siis on erinevad stiilid. Advaita. Okei, see. See selline kohe. Nii, see Mint Y näeb juba suht okei välja. Minti välimuse kohta siis ütleksin, et see on küll isikupärastatav, aga näeb veidi Windowsi moodi välja, mis ei tundu mulle kõige parem, kui ma Windowsilt ära tahan saada. Ma ei tea, proovin siis seda kasutada. Nii, Mintil on ka omad ikoonid, näiteks Firefoxile siin.
nii, heli, vaatame. Kohe vastab süsteemi teemale, et no väga tore, et põhjus, miks ma kohe oma Scratchi projektidesse läksin, on, et mul Windowsi siis Firefoxis Scratch on nagu natuke aeglane, aga siin paistab päris norm olevat. Kas Scratch reaalselt kasutab siis süsteemi värvi praegu või? Seda ma poleks küll osanud arvata. Nii, kui ma siit startis lähen, siia on see. Siit tuleb see Linux Minti tarkvarahaldur. See on põhiliselt nagu Linux Minti pood, aga ma ei tea, kas see on nagu kõige õigem sõna. Siin on põhiliselt kõik tasuta ja vabaliselt alla laetav. Lisatarkvara laetakse alla. Nii hästi. Siis on veel erinevad kategooriad nüüd, kus sa nüüd veel oled. Heli ja video muidugi. Siin on vist teemad veidi sassis, sest siin on nagu valge aken ja must tekst tumehallil sel ruudul lihtsalt. Seda pole küll eriti hea näha. Siin peab vist küll süsteemi setatesse minema, sest mis jubedus see veel on? Okei, see OBS-i ikoon võrreldes nende teistega on päris suur. OBS-il on väike probleem siin vist ja ütleb, et tume teema, aga mis tume see veel on? No nüüd on vähemalt näha, aitäh. Aknahõive on meil X-Composite, heli on Pulse Audio ja Alsa, mingi Alsa. Ma olen kuulnud, et on mingi uuem helisüsteem Linuxile Pipewire, aga ma sellest nii hästi ei tea. No midagi siin on. Peakomplekti mikrofon. Ja mulle isegi tundub, et see on selle peakomplekti mikrofon siin. Nii, siin saab seda mikrofoni helitugevust ka muuta. Ubuntul, kui ma proovisin esimest korda mikrofoni kasutada, siis ma panin maksimumi peale ja ma olin vist Discordi kõnes selle ajal ja siis teised hakkasid kohe kaebama, kui vali see on. Ja hallo, 123, OBS pane nüüd videod otse kodukausta. Ubuntu kasutab hästi vastuolulist Snap formaati ja seal on mingi selline asi, et igal Snap programmil on nagu oma failisüsteem. Ja mulle tundub, et mikrofon ja see ekraani salvestamine kõik toimib. Kui seda print screen nuppu vajutada, et ja siis teevad Linuxi süsteemid automaatselt selle ekraani tõmmise. Neil on X-Moto siin. See on mulle küll päris tuttav võidusõidumäng, et ma mäletan, ma leidsin selle mängu sealt varase Ubuntu poest, see oli mingi Ubuntu 10, 11, 12 äkki. Seal oli ka X-Moto olemas. Debian pakett ja see universaalne. See tarkvarahalduris päris kõike pole. Kui ma nüüd selle sulgen, siis siit alt saab ikka tagasi, jah. Varem klikiga ikoon täitsa töötab. Ma isegi pole kindel, mis see nüüd veel on. Rakendus tahab luua uut mingit kiirringi. Ja saab ka neid väliseid kettaid näha. Siin on telefon, mälupulk. Linux Mint tundub päris stabiilne ja korralik, aga välimuse suhtes pole ma kindel. Lähen proovin nüüd siis midagi muud. Järgmiseks proovin Fedorat. Kui Ubuntu, Mint ja Pop on lihtsad ja algajatele mõeldud, siis Fedora on samm kõrgemalt, nii et see võib natuke keerulisem tunduda. Fedora puhul Ubuntu paigaldaja ei aidanud, aga sellel on eraldi oma paigaldusprogramm. Valin tavalise variandi ja Fedora 38. Tahan jälle oma mälupulga peale, seekord peaks
Fedora peal. Mingit viga ma nägin, aga noh, siin ütleb, et käivitage Fedora, et äkki saab. Kas midagi toimub ka? Tere tulemast Fedorasse. Ma praegu ei hakka veel installima. Mint ja Pop kasutavad enda omapärast töölaua keskkonda, aga Fedora peamine variant kasutab GNOME-i, mis on laiendustega ka Ubuntul. Ubuntu nägi minu arust päris hea välja. Fedoral on aga täiesti puhas GNOME, nii et see võib veidi tühjem tunduda. Ubuntul on aga siin ääres paneel või dok, kus saab rakendusi avada. Fedoral või nagu tavalisel GNOME-il seda niisama siin ei ole, aga ma ei tea, kuidas seda nimetatakse, see mingi superklahv äkki. Aga kui seda vajutada, siis siin saab töölaudade vahel vahetada. Siin on programmid ja siis see ruudustik siin, siit avanevad siis kõik installitud programmid. Võrreldes eelmistega on see töölaud tuttavam, sest kasutab sama töölauda, mis Ubuntu, aga siin on nagu vähem asju. Ma saan hiire siia üles vasakule ajada ja siis läheb automaatselt. Neid töölaua ikoone pole ja siis seda paneeli pole. Siin on lihtsalt töölaud ilma töölauata. Vähemalt need programmi aknad veel töötavad. Ohoh, mulle meeldib, kuidas see taustapilt kohe reageerib sellele teemamuutusele. Mis taustas siin veel on? See näeb juba päris lahe välja. See ongi kõik, mis siin on või? Ja ma saan aru, miks räägitakse, et GNOME-i ei saa eriti muuta. See ei ole eriti isikupärastatav. Ainult sulgemisnupp siin ongi või? Vaata. Kus on see suurendamine või taustale pane? Nii, ma sain siit selle Fedora eesti keele peale. Okei, meil on siin software ikkagi olemas. Hakkame nüüd rakendusi proovima siin. Kolmanda osapoole. Jah. Kui see nüüd ainult kavataks end laadida. Kataloogi laadimisega läks mingi minut aega. Kui on saadaval, siis siin laseb ka erinevate pakendamisformaatide vahel valida. Flatpak on selline nagu universaalsem. Flatpaki saab põhiliselt igasugusel Linuxi distributsioonidel kasutada. Fedoral on ka oma pakiformaat RPM. Ütleb, et Discord ei saanud alla laadida, sest ruumi pole. Kas see võis olla äkki jum? Ma pole midagi peale Debiani distrote varem kasutanud, et loodan, et ma siin midagi väga valesti ei teinud. Fedora pakihaldur on see mingi DNF. Allalaadimise suurus 1,2 giga, no. Siin on mingi Mediumi nagu kasutamine. Mediumi kontroll on tehtud, tulemus on ebaõnnestumine. Mediumit ei ole soovitatav kasutada. Ja nüüd ei anna käivitamiseks üldse varianti. Fedorat on installida mul ikka täielik rõõm olnud. Huvitav süsteemi heli siin. No nii, ma sain siis siin midagi alla laetud. Igatahes see GNOME Tweaks on rakendus, mis laseb seda töölauda natuke rohkem isikupärastada. Siin seda maksimeerimise nuppu ei ole. Mul tuleb siis siia niimoodi üles liigutada ja siis läheb unerežiim. Proovime korda unerežiimi.
korra katsetan veel oma välised seadmed ära. Kohe küsib, et kas ma ühendasin lihtsalt kõrvaklapid kuulamiseks või peakomplekti, et no ma OBS-iga siin hetkel seda katsetada ei saa, aga laseb tõesti valida. siin mingi riba jookseb küll. kui ma siin nüüd mängudest vaatan, siis mõned tuttavad on siin küll. no Tuxkart muidugi, see on Ubuntu klassika ikkagi. Armacycles, see motikas tuleb küll väga tuttav ette siin. Torx oli üks võidusõidumäng, Torx veel. ja no X-Moto muidugi. niisiis, Fedora tundub päris modernne, samas on sellel päris minimaalne töölaud. sellega võib-olla saaksin ära harjuda, aga see on veidi vähem otsekohene ja võib veidi segadust tekitada. see ongi võrreldes teise proovitutega raskuses samm kõrgemal ja ei ole päris nii lihtne. keerukusel on siiski nii head kui ka halvad küljed. rakendusi ma ka ei saanud demoversioonis proovida. kolmandaks on mul Pop OS või ehk Pop _OS. see põhineb Ubuntule ning selle töölaud näeb veidi Ubuntu moodi välja, aga sellel on tegelikult eraldi keskkond. see on samuti lihtsam ja sõbralikum algajatele. selle paigaldamiseks on samuti Ubuntu kettapaigaldust kasutada. proovi või installi Pop OS-i. selline ekraan tuli kohe. nüüd igasugust teksti tuleb. olemas. Install Pop OS ei vasta. väga hea. Eesti keelt polegi. proovi demot. siin olemas. rakendused on siin. täitsa oma selline aken. ei ole lihtsalt terve ekraani peale. kõigepealt vaatame kohe, et mida siin muuta saab. no vaata, on see super key. üks asi, mis seal Chrome'ist puudu oli, see minimeerimise ja maksimeerimise nupuvõtted. taustapildid. välimus on lihtsalt kas hele või tume. on ka see tark peitmine, doki suurus ja doki paigutus, väga tore. Pop Shop, huvitav nimi. see tuleks ka nagu veidi tuttav ette. Pop OS põhineb Ubuntul, mis omakorda põhineb Debianil, et seega kasutab Debiani pakette. arvan, et see laeb alla, aga ma mingit progressi riba ei näe. siit lihtsalt nii siin ekraanihõive täitsa olemas ja väga huvitav akna nimi siin. põhiliselt see filmib seda akent siin küll, aga väike must raam on siin ümber. nii, ja seesama asi siin, et peakomplekt tuvastab selle välise mikrofoni kohe ära, et mul Ubuntus selle Audacity's oli mingi probleem, aga siin paistab täitsa hästi toimivad. ma kuulsin ka, et sellel puhtal Chrome'il, mis Fedoral on, et siin selle paneeli ikoonid ei tööta eriti hästi, aga siin Pop OS-il ja küll. jälle tahetakse siin mingit keyringi teha. näitab siin, et aknas jookseb, aga see on ju täiesti täis ekraanil praegu. kas eelmise ekraani saaks tagasi äkki? see päriselt vähendaski seda ekraani suurust. siin seda vist eriti ei toetada ka, et proovisin pärast Super Tuxkarti
ja see töötas suurepäraselt, nii et ekraani suuruse probleemid olid vist ainult X-Moto asi. Igatahes mulle meeldib Gnome'i värimus rohkem, aga Popis on rohkem funktsioone ning see paistab lihtsam ning näen sarnasusi Ubuntuga. Viimaks proovin Fedorat KDE töölaua keskkonnaga. Selleks kasutasin jälle Fedora Mediumi kirjutajad. Fedora Spins on valik Fedora süsteemi erinevate töölaua keskkondadega ning ma proovin KDE-d, sest ma olen sellest head kuulnud ja seda pidi saama palju kohandada. Proovisin juba tavalist Fedorat, sellega läks muidugi täiesti vahvalt, aga nüüd äkki läheb paremini. Enne kui ma alustan, tahan näidata, kui kiiresti Ubuntu mul käivitub. See oli... Kohe meenutab natuke seda Cinnamoni, mis meil Minti peal oli. Kõik on siin K-tähega. Terminal on siis ka mingi konsole. Mis siin süsteemi saadetes veel on? Microsoft Windows 90. Selline stiil kohe automaatselt olemas. See Advaita stiil on siin kuidagi väga väike. Kohe pakub siin jälle seda Fedora kodulehte. Proovin seda paneeli sinna sättida ja mis ma nüüd tegin? Siit saab selle paneeli siia üles terida. Lisa tühi paneel. Siin on need rakenduste ikoonid. Rakenduste menüü saab ka siia alla panna. Floating panel. Nii ma proovin selle natuke seda väiksemaks teha ja siis lühendada. Paneeli suurus, sellega saab pidi mängida. Paneel peab siin keskel olema. Aknad saavad peale minna selle alla. Läbipaistvus, ja see võiks küll läbipaistev olla, no kui läbipaistev, no vaat mis see nüüd on? Kuidas palun? Spacer. Ja nende spaceritega, et kui nagu mõlemale poole panna, et siis lähevad ikoonid siia keskele. Ülemist paneeli, et selle võiks isegi väiksemaks teha. Ikoone ei ole vaja, need on seal all. Nii, kella ajale. Alternatiivid. Ebatäpne kell. Näita sekundeid. Niimoodi on parem, et need on kõrvuti. Rakendustoimingud asi nagu fail, vaade. Siin peaks mingi menüü tulema või? Nii mõtlen, et kui kella siia keskele panna üldse. Ja ma mõtlesin, et miks see ei näita siin midagi. Äkki kõik rakendused ei kasutagi seda, et kui ma siit need failid lahti võtan, no täitsa olemas ju, et mida ma siin ajan. Värviaksent. Väike raamike aknale. Huvitav. Uued plasmastiilid. Mis siin on? Ja siis siin on Bluetooth ja kui kõrvaklapid sisse panna. Sisemine mikrofon, doki mikrofon ja muidugi see peakomplekti oma on ka olemas. See oli Fedora distributsioon KDE töölaua keskkonnaga. Tundub, et seda tuleb mul veel veidi õppida. Fedora kasutamine oli mulle veidi keeruline, aga tundub ka täitsa võimekas. Mõtlen nüüd just selle installida, kuigi see süsteem ei paista kõige kergem olevat. Eesti keel kohe. Nii, süsteem. Ja ikka kõva ketale laadida. Atataste. Nii uus Fedora installatsioon seal on. Siia peale tahaks. Lisa haakepunkt. Kas sai? Siin on mingi help. Mis asja?
proovisin siit uusi haagepunkti hakata panema ja väga keeruline tundus. Aga siin on. Vajutage siia, et käsitsi luua. Või automaatselt ma pigem. Olemas. See peaks olemas olema. Nüüd saab edasi minna. Nii, siin tuleb kasutaja luua. Administraatori kasutaja. Ma siin panin nii selle rooti parooli. Kui ka tegin endale nagu see administraatori kasutaja, et ja nüüd siis hakkab lõpuks installima. Väga tore. Nii, ja ütleb siin, et Fedora on valmis. No, kas tuleb, et Fedora! Selle tööbi nimi on Kongi. Kongi see sarv on nagu K-tähe kujuline. KDE jaoks. KDE on see kogukond, mis seda loob, et töölaua ametlik nimi on KDE Plasma ja KDE pole see töölaud. KDE on see kogukond, mis seda loob. Informatsiooni saatmine. Ma olen kuulnud küll, et sellised asjad nagu rikuvad privaatsust. No ma saan sellest põhiliselt aru, aga no vähemalt Linuxil on see anonüümne. Open Desktop, Own Cloud, Nextcloud, Google. 874 süsteemi uuendust. Väga lahe. Uuendusi 874. 4,3 gigabaiti kokku ja nüüd see on tavalise välimuse peale läinud, et tarkvarakeskus, mis siin on? Siin nurgas on see Fedora Linux. Kas see on see RPM? Flatpak? See progressi riba on üldse, paistab üldse siin olevat. Teises nurgas. Boing, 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 boing. Akendel väike läbipaistvus on küll, et tekst mõnele pool tundub nagu hästi natuke udune. Kui selle 100 tagasi panna, siis hakkasin siin administraatori kästus kasutama ja kohe hakkab andma loengut. Fedoras siiski pole nagu need mitte vabad rakendused koheselt tulevad. Siis siin on mingi repo, mille tuleb lisada selleks, et muid alla laadida. Discord. Proovisin lülitada selle käivitussätte sisse ja Windowsi pole, on ainult Fedora. Fedoras oli paigaldatud, aga siis ei pääsenud ma Windowsile ligi. Failid olid kettal olemas, aga kuidagi ei saanud seda käivitada. Proovisin programmidega sellele ligi pääseda, aga lõpuks pidin Windowsi installi tegema. Sellega läks korralikult aega, näitan lühidalt ära. Oot, üks hetk. Kettaparanduse ISO. Ossa, mis see on? Oot, mis? Nüüd on ainult Windows 11. Nüüd mul tuli vanast Windowsi kaustast oma isiklikud failid välja saada. Mõtlesin, et lihtsalt kopeerin kõik ümber, aga niimoodi ei läinud. Sattusin kopeerima ka mõned Windows 10 süsteemi failid 11-le ja siis see enam nii korralikult ei töötanud. Põhiliselt ükski süsteemi rakendus enam ei toiminud. Proovisin failid uuele installatsioonile üle viia, aga see ei aidanud. Kontrollime, kas olete valmis. Kontrollime, kas teil on meelevalt ruumi. No ja nüüd läheb. Okei, ma ei tea, mida see nüüd selle installimise ajal tegi, aga ei parandanud ära. Mul tuli siis Windows 11 uuesti paigaldada ja failide kopeerimisel ettevaatlikum olla. Nüüd mingist Windowsi süsteemi faili vist kopeerima ei hakka. Ainult isiklikud failid, nagu näiteks dokumendid, pildid.
igaks juhuks mõned asjad installi nüüd uuesti, et ei kopeerida lihtsalt. Lähtasin selle paljuasse kogemata, aga nii, ma sain tagasi, siin on see Windows, enne ma sain selle läbi selle kõvaketta Fedorale, nüüd see Fedora ka siit tekkis siia, et siis F12 saab küll nüüd mõlemale süsteemile ligi ja mõlemad töötavad. Ma lihtsalt lülitan ühe selle välja, ma ei hakka siin midagi ära kustutama. Videosi ei saa mängida, ma ei saa siin salvestada, küllap need. Ja nüüd tuleb vist see siin ära teha. See kõik. Siin manuaalis on sellised tarkvara lisamised. OpenH264, siin see on. Sain Fedoral videod ja Steam'i mängu käima ka. Mõtlen nüüd hakata rohkem vaba Linuxi kasutama, kuigi Windowsi päris maha jätta veel ei saa. Proovisin paari distrot ja muidugi läksin edasi oma valikust kõige raskemaga. Sellega läheb mul aega tutvumiseks, aga sel on potentsiaali. Sain lõpuks selle paigaldatud ja oma süsteemid korda. Vabandust, kui ma mingi proovitud distro kohta midagi valesti ütlesin, aga ma olen veel algaja, ei tea nendest väga palju. Siin ma selleks korraks lõpetan, aga mingi aeg vist teen veel Linuxi teemalisi videoid. Seni aga nägemiseni.